Apni khan sob ke good morning. Video sai na khushi paise hoile like, share kurile napahori dibi, aro channel te poila para ahi ase hoile subscribe kurina rakhibole request kuri ase. Bola ase, Special Investigation Team, SIT, Nagaland Police tu hoile jaile porson Tuesday te Lamhi Namdi te jaise na ase. Aro kunu duita cases Jalukie Police Station aro Chumukedima Police Station te registered kurina thakishe, etu tu tahan para luishe koa ase, tahan para take over kurishe ena koa ase. Etu tu hoile kuntu Lamhi Namdi te cha moina chamala hoishe 7th of November te, etu la opor te koa ase. Tahan para koishe koa ase, etu SIT para etu la cases lua tu hoile free aro fair investigation lobole nimite ase ena koishe koa ase. Aro source para koa la hisab te koishe koa ase, SIT kuntu tu Government of Nagaland para khulia laga ase. Etu Inspector General of Police Range Nagaland para headed kurina ase koi. Tahan tu hoile 6th of December te etu incident hua laga scene te jaise na ase. Aro necessary measures etu age te investigation kurina jabole, lui jabole laga opor te tu tahan luishe ena koa ase. Jaile Wednesday din te Atta Tribal Hohos la leaders khan para tu hoile tahan log paina meeting lui kena etu piche te Eastern Nagas khan logote appeal kuri ase, kuntu tahan para separate state demand kuri ase, etu la opor te aro reconsider kuribo koa ase, aro bhabi sabi ena koa ase, so that eki logote mili na thakibo aro eki logote age jabo nimite ena koa ase. Tahan para etu laga resolution tu hoile ENPO khan para ki demand kuri ase, etu la opor te tahan saishe ena koa ase, aro kotha kurishe koa ase. Etu hisab te para tahan appeal kuri ase ena koa ase. Atta Tribal Hohos khan tu hoile Angami Public Organization, Ao Senden, Lotha Hoho, Chakhesang Public Organization, Sumi Hoho, Rengma Hoho, Pochury Hoho aro Nagaland Zeliang Public Organization etu khan para appeal kurishe ena koa ase. Tahan para tu hoile koa ase, tahan para kotha kura hisab te, tahan laga opinion hisab te tu hoile Naga tu hoile ekta umbrella under te hi ekta hi thakile bhal ase ena koa ase. Etu Naga society bhag kuria para tu hoile etu Naga nimite biya hi hobo, bhal hobole nahoi kena eneka tahan para tu hoile koi ase. Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari para tu hoile Twitter te likhina koishe koa ase, kuntu four lane rasta Dimapur aro Kohima majo te banai ase, etu tu hoile etu saal under te para khotom kuribo eneka tai koishe koa ase. Etu la road project tu hoile rupees 378 crore laga investment ase ena ase, aro tai para koishe koa ase etu saal para khotom kuribole ase koina. Etu tu asol tu 2019 te khotom hobole thakishe koa ase, hoile bi etu weather conditions biya hua, nahoile etu COVID-19 pandemic etu nimite extend kurishe na ase. Tai koishe koa ase, etu la project para tu hoile khali Nagaland aro Manipur majo te bhal connectivity dibole hi nahoi, hoile bi travel time etu rasta bera laga homoi bi bishi kamti kuri dibo ena tai koishe koa ase. Mohan Nagaland te poila bar Indian Navy khan tu Hornbill Festival te tahan la stall set up kurina ase na ase, aro tate tahan para tu hoile information khan, services khan Naga manu khan logote, Nagaland te thakia manu khan logote di ase na ase. Kishim kishim tahan para medical camps khan, motorbike rallies khan, aro schools khan te eneka jai kena tahan para etu khan la opor te kotha tu hoile koi kena birai ase na ase. Admiral R Hari Kumar, Chief of Naval Staff para tu hoile media logote kotha kura time te jaile koishe ena koa ase. Tahan laga maksad etu tu hoile Nagaland te thakia manu khan logote suku khuli dibole nimite ase ena koa ase. Tai koishe koa ase, Nagaland te para etu Navy te tu hoile bishi kamti ase ena koa ase. 200 nishina seats khan tu hoile reserve ase ena koa ase. Hoile bi etu la bawajud bishi kamti represent kuri na hoile etu Navy te kam kuri ase ena koishe koa ase. Aro tahan para tu hoile etu para bi aro number tu bishi uthabole monjur ase eneka koishe koa ase. Aji kali kunu Hornbill Festival jai ase, mohan sob khan jane ase, etu tu hoile international laga event mani jai, alag countries te para bi manu khan ahe, alag alag jaga te para manu ahe, aro bishi manu para khushi pai. Hoile bi moikhan laga side para, moikhan Naga manu laga side para, moikhan para etu careless kura laga aro moikhan laga weakness ekta bi yate dikhibole pari ase na ase. Kile mane hoishe koile Heritage Village kuntu te para etu Hornbill Festival tu lua ase. Tate letera khan etu plastics khan nishina aro beers khan kha laga daba khan, bottles khan aro gutka laga packet khan khali hua khan, chips laga packets khan, mithai laga kishim kishim laga tu hoile thamatham khabo aro thamatham phelai ase ena koa ase. Aro etu Heritage Village te hi nahoi, hoile bi kuntu kuntu jaga te etu Hornbill laga lui ase, sob jaga te etu nishina hi letera ase na ase. Aro khabo thamatham phelai di na ase. Kun para bi etu bhal para care nakuri na ase. Etu para bishi letera. Etu khan sob tu hoile manu khan para bi dikhi ase. Ekta te moikhan la festival tu manu khan bishi khushi pai, popular ase, aro manu khan unique mani jai. Hoile bi ekta te etu nishina moikhan careless kura laga sai na manu khan irresponsible manu nishina dikhi jai ase ena koa ase. Etu nimite moikhan sob toh moikhan khali etu Hornbill Festival te hi nahoi hoile bi koko te hoile bi etu nishina toh moikhan sob manu para mon te rakhi bole bishi zarurat ase. Khobor sabole koa ase, Chakhali Fainseh din te the Naga Council Dimapur para toh le inform kurina koi dishe koa ase, Dimapur laga jurisdiction te illegal taxation, extortion aro alag alag nahua laga activities khan kura laga etu khan laga against te action lobole etu khan ke rukhabo nimite core committee kunu te alag alag CSOs te para thakibo koa ase, including tribal bodies te para mili kena khulibo ena koishe koa ase. Etu toh le NCD khan para initiate kurina ekta Dimapur based laga CSOs, tribal hohos aro unions khan logote mili kena 7th of December Chakhali meeting loishe koa ase. Etu laga hisab te tate tahan kotha kura la hisab te eneka koishe ena koa ase. Aro 31st of October 2013 te kuntu one government one tax la opor te khara kuribo karne sob public para monjur hoishe, etu la opor te khara kuribo ena koa ase. Aro etu toh le implement kuribo ena koa ase. Tamra etu bi koishe koa ase. Bishi etu jabardasti kurina poisa mangi lua khan aro multiple taxation khan etu nishina khan toh le corona etu khotom howa piche te aro bishi increase hoi ase na ase, uthi ase na ase. Etu nimite etu khan ke rukhabole nimite etu khulibole ase ena koa ase. Hornbill Festival toh le Chakhali para 7 din wala hoi ase. To Chakhali toh 11,569 manu ahishe ena ase. Tate 61 foreigners khan, 4629 domestic aro 6879 toh local tourist khan koina ahishe ena koa ase. Mizoram te bishi shocking laga, asurit lage laga aro kopal bia wala khobor hunibole pari ase. Ekjon 51 years laga buri ama aro tai laga bacha laga bacha, mota bacha hoina tai jun toh le ghor te muri na thakishe koa ase aro bishi halat bia te para muri na thakishe ena koa ase. Tai jun muri na thakila khobor pa piche te police khan jaina saishe koa ase. To tai jun toh le pura khun khun phorta hoina thakishe koa ase aro tai jun laga pura khao te jakham paina thakishe koa ase. Police para khobor paila hisab te Tuesday laga rati aro Wednesday laga Chakhali phujur phale etu mota aro maiki tu bishi bia para jhagara kuri kena ase na ase. Etu piche te etu hoi kena ase na koa ase. Congress MLA Ajit Sharma para tu le koi ase, Bihar te liquor nisha pani bon kura para 10,000 crore revenue poisa tu nuksan khai ase na ase. Etu nimite etu tu le liquor nisha pani bon kura tu khuli dibi ena koa ase. Apna noksa te dikhibo para etu maiki tu le tai laga eyeballs kuntu moikhan suku bhitor te bi round thake, gol thake, enika te bi tattoo marishe ena koa ase. Ena kura tu etia tu tai laga suku tu blind hoi jai ase koi. Suku para nadikhia hoi jai ase ena ase. Etu nishina extraordinary kuribole laga jaga te para tai laga suku hi bia hoi ase ena koa ase. Report hisab te koa ase, India te etu saal OTT laga audience tu le 20% para uthishe ena ase. 424 million subscribers tu le hoi kena ase ena koa ase India te. Iman manu para OTT tu le use kuri ase ena ase. Kuntu over the top koi Netflix nishina aro Prime Video khan kuntu online te para apni khan movies khan ki ki video khan sabo pare. Etu khan users khan koa ase. External Affairs Minister S Jaishankar para tu le China logote koishe koa ase. China para tu le LAC kuntu Line of Actual Control koi China aro India la border te. Tate tai khan nijor ekla laga decision para, tai khan nijor para etu khushi mushi kuribole koshish kurishe koile, decisions lobole koshish kurishe koile, etu tu le India para khushi napabo ena koa ase, aro India para tu chup chup nabohibo koa ase. Aro etu nishina kura para tu le India aro China laga relationship tu normal nahobo ena koa ase, aro normal nahoi ena koa ase. Aro etu tu le ja olop saal te para etu moikhan dikhibo pari ase ena ase. Etu nimite China tu hushar kuribo nimite koa ase. London laga ekta airport te tu le robot laga dog, etu robot laga kuta tu le thalishe ena ase, kam kuri dibo nimite. Etu tu le kam tu le bishi bhal para smoothly kuribo nimite ase ena koa ase. World Bank para koa ase, India te aha 10-20 saal te para 3 crore nishina job khan tu le heat waves nimite loss hobole ase ena ase, job tu nathakia hoi jabo eneka koa ase. Moi apni ke ja kali de la episode te bi koi dishe, World Bank khan para koishe, aha 10-20 saal te India tu le bishi gorom tu le experience hobo ena koa ase. Manu para napare laga gorom koa ase. Etia kiman gorom hoile bi moikhan pare. Hoile bi manu para napare laga gorom log pabo koa ase India te aha 10-20 saal te. Etu nishina jaise koile. To etu hisab te para 3 crore nishina job bi loss hobo eneka. Tamra etu tu predict kuri ase, hobo bi pare, nahobo bi pare. Hoile bi etia laga halat hisab te jaise koile etu nishina koa ase. Etu tu bishi kopal bia wala khobor hunibole pari ase. Pune te ekjon mota manu tu tai bike cholai na ja time te kite laga string kuntu thake, moikhan etu suta para kite tu le uri thake, Etu nishina para tai la gola te lagishe koa ase. Enia para tai tu le balance loss hoina giri kena muri jaishe koa ase. Bishi bia para jakham pai na ase aro tai la gola bi kati kena ase na ase. Etu nishina la India te bishi hoi thake. Gari laga rushi para manu la gola katia laga, bike te para bira time te etu rushi te lagi na giria laga. Kile mane visible nai, choto ase etu nimite. Etu para moikhan etu khan bishi hoishe koina manu na bira jaga te dangor space te ground khan te nishina jana uri bole bishi zarurat ase. Bacha khan ke bi kobole zarurat ase etu nishina tu. Police khan para bisari ase na ase kun khan khai khili thakishe. Aji buju la khobor imana thakishe. Moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din apni nijor nijor kam te jam te bishi hoishe kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi dia ase.